Hodie legebam leumannum sicut est mos, manus leumannus erat linguista maximi momenti amplissimus el poetus, qui tractabat linguas indoeuropaicas. Ille scripsit de grammatica latina, germanice. Ipse intellego satis bene germanicam linguam linguisticam, linguam linguisticam, quam male sunt. Mihi technica verba semper liquent multis linguis, ergo non est magnus nisus mihi nescienti germanice. Quotiescunque sunt verba quae mihi minus liquent in spicio in lexico. Olim oliorum putabatur, lingua indoeuropeica, proto-indoeuropaica, habere vocales M, N, L, R longas, quod nunc scimus non fieri cur, quia sunt laringales, illo tempore haduc conice bantur non nulla satis mira, sed valde cominus videtur accedere ad rationem odiernam, etiam si liber iam centum annos numerat. Et loque batur de verbo mater et materies, ille coniecit, ille leumannus coniecit fuisse M vocalem longa, ecco, mter. Quod nobis iam videtur valdemirum, iam scimus, conicimus nos fuisse mehter, et laringalis est secunda post e. Sed non lo tractare linguisticam indoeuropaicam, non est mihi in animo hodie. Materies, si quis studet physicae, scit olim oliorum 14 miliarda annorum abinc, dico hoc creationi fidelibus, 14 miliarda annorum abinc, materies erat simmetrica, cur quia erat materies et antimateries. Antimateries non sunt physicus, sed est materies speculata, id est habet omnia eius dem dimensionis quantitatis et electrica et gravitationalia omnia, sed opposite, signo opposito. Ergo, comodo possumus dicere antimateries, se antimateria latine, pateries, mater et pater. Ridiculum aliquantum, sed hoc in mente venit, hic videtur valde latinum. Materies est quae est hic, pateries est quae si nos convenimus nos ipsos destruere potest, qui est signo opposito. Ergo mater et pater, materies et pateries.